Hát szevasztok! Nagyon szép estét kívánok mindenkinek! Különleges nap a mai, ugyanis különleges eseményt fogunk nézni. Tudjátok, nem mindig kell videójátékokkal játszani, van amikor nézni kell, ahogy más videójátékokat bemutatnak, úgyhogy erről fog szólni, srácok, a mai stream. Én azt gondolom, hogy nagyon kemény lesz ez az event, legalábbis, amit eddig láttunk, most már én azt hiszem 3 gaming eventet néztem idén, és az elmúlt napokban egyébként, tehát eléggé mostanában sűrűsödtek be ezek a gaming cuccok, és én azt gondolom, hogy ez lesz. Ez lesz a legbaszóbb közülük, úgyhogy azért gondoltam, hogy ezt nézzük meg közösen. Ráadásul ugye a rendes vasárnapi streamemnek az időpontjában is van. Nagyon szép estét kívánok Alpacának, Butchernek, Hartafnak, Whitescorsnak és Dagobert bácsinak is, akik már itt vannak a chatben. Úgyhogy én nagyon-nagyon kíváncsian várom. Direkt egy 5 perccel korábban kapcsoltam be, hogy egyetlen pillanatáról sem maradjunk le. Itt van már előttem, srácok, a cucc. 81 000 néző várakozik ezen a YouTube csatornán. Nem tudom, hogy miért van odaírva, hogy magyar zárójelben. Lehet, hogy lesz magyar felirat hozzá, én nem tudom. Mert különben ugye azt írták volna oda, hogy CET, mint Central European Time. De nem tudom, kiderül, srácok, hogy ez hogyan van. Egyébként szerintem eddig is egészen érdekes játékokra derült fény. Gondolok itt, hogy hát kipróbálhattuk ugye a Lies of Pete, ami szerintem kurva jó, úgyhogy annak nagyon örülök, hogy azt már bemutatták az egyik eventen, hogy a Summer Game Festen egyébként, hogy a demója már játszható, úgyhogy fuck yeah. Én megmondom, srácok, senki nem kérdezte, de megmondom. Rolcsi, nagyon szép estét kívánok, hogy én miket várok, mire számítok. Nem is az, hogy számítok, inkább szeretném, ha lenne. Tehát elképzelésem sincs, hogy miket fognak bemutatni, de ezeket nagyon szeretném, hogyha lenne. Például Hellblade 2-ről már kurva régen hallottunk, hogy szerintem lesz róla valami. Abban a pillanatban, Rolcsi, én is ezt mondtam. Így van. Úgyhogy szerintem az lesz. Elképzelhetőnek tartom, sőt, elég valószínűnek tartom, hogy esetleg szóba kerül az Elder Scrolls-nak a folytatása, tehát mondjuk egy 6. rész vagy valami, ami hát a Bethesdához kapcsolható. Nándinak nagyon szép estét kívánok, Andalnak szintúgy. Aztán, srácok, én szerintem DLC-ket is fogunk látni, gondolok itt a Cyberpunk 2077-re, vagy akár az Elden Ringnek a DLC-re. Még az is lehet, hogy egy pillanatra bevillantanak egy kis Witcher, nem tudom én hányat, Witcher 4-et. Azt is elképzelhetőnek tartom, srácok, hogy amin most éppen dolgozik a From Software, akár még az is bekerülhet, bár az nem ilyen Souls-like játék. Egyébként 60 másodperc múlva kezdődik a sztori. Amit még gondoltam, elgondolkoztam ám ezen, csak valami szerintem nem jut eszembe, amire még én nagyon számítok. Hát nem baj, srácok, majd meglátjuk, hogy mi lesz. Starfield is lesz természetesen. Mondjuk én attól annyira nem jövök lázba, addig nézzük, hogy esetleg egyébként az mennyire izgalmas maga ez a Starfieldnek a bemutatója. Hogyha sokat dumál és keveset mutatnak a játékból, akkor hagyjuk a gecibe. Úgyhogy szerintem én át is kapcsolok, srácok. Hiszen most már itt azt írja a cucc, hogy 60 másodperc múlva indul. Szerintem nem kell ráfrissítenem, magától el fog indulni. Legalábbis én bízom benne. Alan írnak, nagyon szép napot kívánok. Úgyhogy hamarosan indul a buli. Most van 18 óra 59 perc, úgyhogy 7 órakor pontban indul közép-európai idő szerint, és eltűnt a felirat, úgyhogy lehet, hogy elkezdődik. Most, srácok, aztán lehet, hogy rá kell majd még frissítenem. Alan írnak, nagyon szépen köszönöm a 17. hónapot. Nagyon kedves tőled, Alan ír, köszönöm szépen. Nem egy már, vagy mi van? Lehet, hogy igen, az lesz, srácok, hogy magától nem fog elindulni, hanem egyet frissítek. Na? Mi van? A premier hamarosan elkezdődik. Szerintem elkezdődik. Norbi, nagyon szép napot kívánok.
Mindennel játszottunk a héten, ne idegesíts, Norbi. Mi az, hogy van végre nem Diablo? Volt Fallout is a héten, illetve játszottunk a Lies of P-vel is. Úgyhogy nem mindig az van. Kikérem magamnak. Na induljon már, milyen faszom van, bazd meg! 116 000 néző, itt van 122 000 néző. Na nem az én csatornámon. Mrs. Szopot gombolsz, nagyon szép napot kívánok. Nya! Nya! Indul a buli! De keci hangos, várjatok. Így jó lesz szerintem. Amúgy király zenéje van. Bocsánat, ez buzis volt? Akármikor jöttem, mindig D4 volt. Állítja Norbi. És kamuzik. Kétszer volt Diablo a héten. Tehát többször volt más, mint Diablo ezen a héten. És kezdődik a buli, srácok. 18 plusz. Aki nem múlt még el 18, kurva gyorsan kapcsolja ki a készüléket. Jó, én nagyon szeretem az Xboxot egyébként, srácok, úgyhogy nekem bejött ez a kép is. Oh, we're finally doing this, are we? Because I was going to make a sandwich. Nincs magyar fel. Csináljunk szendvicset. Playground Games. Okay. Let's do it. Dave? What do I think about heroes? Well, hát de meg miféle we've all játék? seen them, haven't we? Swanning about Fable? the place with their disproportionately high cheekbones and comically massive weapons. Wanker. Roughing up bandits because they like to Ez rough férfi up volt, vagy nő? bandits, don't they? Living it up with the common folk. Every Kurva jól néz ki a játék, de single ez night. nagyon csúnya ez a férfinő. On a day-to-day basis, I say the true hero is me, someone who's breaking new ground with fruit, with veg, on the agricultural side of things. Just look at them. Not wafting around A mythical csábítás creatures. mestere, köszi szépen, Nándi. Ez gusztustalan That's volt. what they are. Wafters. Yeah, well done. You see, I'm not here to slay legendary beasts. És I'm ez a here játékon belüli to felvétel, conquer the srácok. vegetable, not a euphemism. Let's face it, the age of heroes is over. This is the age of De miért ennyire ronda ez az ember? Mint hogyha véletlenül lenne oda kicserélve az arca, nem? Nem ő, hanem a csaj. This is awkward. Yeah. Mint hogyha ilyen face swap lenne. Hát pedig alig, hanem ő lesz a játék főszereplője. Kapta. Oh, Igen, Fable. Jól gondoltuk, srácok. Nem volt rossz amúgy. World premiere. Ez az, ez az. Azt szeretjük. Ha most látunk először egy új játékonak a premierjét. Ó, igen. De szép körmei vannak. Ez egy madárijesztő, ugye? Aki gitározik. Death don't have no mercy in this land. Death don't have no mercy in this land. Here come to A Stalkerről is szívesen hallanék én is, Rolcsi. you look in the bed and somebody be gone. Hát, ezt nem tudom, ez mi a pénisz lehet. No mercy in this land.
Bevallom, nekem nem tetszik ez a rajzos típusú grafika. Been a while. So, you remember that favor you owe me? Nem kicsi a gitáros. I'm looking for a Cafat, nagyon szép preacher. estét kívánok. Huge, sneaky, teeth like knives. Hát, ez csodaszép ez az ember. Vagy mi? Úgy tűnik, igen. Eddig 2 trailert No? láttunk, és mindegyikben óriás volt. Well, hey, how about you guys? No? Szerintem a Nobody? borz a főszereplő. Not helpful. Itt biztos, hogy nincs meg a 60 FPS. Sneaky. 13. Well, they come to your house and it won't stay long. Mondjuk az nem rossz. Look in the bed and somebody'll be gone. South of Midnight. They're gonna give you time to get ready. Game Pass. Akkor ezt nem vesszük meg. Egyébként kurvára nem derült ki, hogy milyen a játék. World premiere. Na, még együtt. These are dangerous times. At least that's what I hear. The Oké, Empire, ez Star Wars. they're everywhere. But the world here Ott volt a Lando. belongs Bocsánat. to Sanchez. A Han Solo befagyasztva. Ja, királyul néz ki. If I want to survive, Meglepődtem volna egyébként, srácok, hogyha nem női főszereplőnk van. Ő lesz az, ugye? Mármint nem a kicsi. She's in here somewhere. on second thought, I'm out. There she is. Elképzelhető, hogy ez űrhajós cucc lesz amúgy. Jó kis járgány. I've been held back my whole life. And now, És? Hány csinos nő volt a 3 női főszereplő között? Ez az új trend, srácok. I'm here to offer you a way out, okay? Get off my ship, Jalen. Give me a chance. You're gonna have to trust me. Mit keresett itt a Han Solo? Ez akkor pontosan akkor Pull játszódik? this off, you'll never look over your shoulder again. Jó, azt bírtam, azt a lényt. Luke Skywalker fénykard nélkül legyőzte. the underworld shows no mercy. Aki be volt fagyasztva, az nem a Solo volt. Ne idegesíts fel. And I'm gonna risk it all. Kurva jó lenne egyébként a játékból látni valamit. Tehát nem tudjuk, hogy milyen a játék. 2024-ben. Ugye az nem biztos, hogy csak Xbox-ra, de ugye miért írták volna ki a PlayStation-t, hogyha egy Xbox eseményen vagyunk. Wow. Fable, South of Midnight, Star Wars Outlaws. Welcome to our first ever double feature. The Xbox Game Showcase, followed by a Tessék, itt deep az első dive jó into one of csaj. the most important RPGs ever made, Starfield. Gaming is the most powerful of all entertainment. It transports, it challenges, it connects us. And it's just incredibly and Szúrnátok mi? awesomely fun. That is why Team Bocsánat. Xbox is committed to building the greatest place to play. By partnering with the most ambitious of game creators and by unleashing the power of the gaming community, enabling all of us to play the games we want with our friends anywhere, from mobile devices to És neki PCs to megtiltották, hogy consoles. ne zöld ruhát The vegyen fel. lineup,
we have for you today is just incredible. These are the works of the very greatest creative teams from around the world. We made this show for you. Köszi. The largest, most engaged and globally diverse fan base in ezt a show. Xbox history. You Megható. are the heart and soul of Xbox. Your passion drives us, and you are the inspiration for the visionaries whose games we showcase today. Nem derült ki, From szafad. me and all of the team Fable, at Xbox, thank you. This next game is from Thunder Lotus, the award-winning studio behind Spiritfarer, who've gone back to Gameplayt még their egyet nem combat láttunk, roots csak with ilyen an amazing cinematic co-op, trailer. raid-focused action game that is uniquely theirs. All right, everybody, it's time. World premiere. Én azt hiszem, hogy ezt tudom mi, csak nem fog HD-sz? Legalábbis nagyon olyannak néz ki. Nem? Akkor csak a grafikája hajaz rá. Nem meg a gameplay. Kapta halt. Kicsit nem voltak ezek sokan? 35 játékos fog egyszerre játszani ezzel? Szevaszlek, nagyon szép estét kívánok! Na, srácok, ez Immortals, így van. Na ez az, amit én teljes mértékben leszarok. Az eddigiekről még nem döntöttem, hiszen semmi gameplayt nem láttunk. Star Wars az jónak tűnik. All right, guys. It's a simple job. Just in and out. Öltözbe bohócnak. Everybody hit the floor. Ez a Payday? Nem hallottam még hírét. Bocsánat. Grafikailag nekem nagyon ajzére hajaz. Mindjárt mondom. Vagy nem. Nem nagyon jutnak eszembe, srácok, a dolgok. Nem gázom úgy. PD3. Azaz. És ezt már tudjuk, hogy szeptember 21-én, de hát akkor mi egész mással fogunk játszani. Ez is benne lesz a Game Pass-ben. Amúgy ez durva. World premiere. Atlus. P Studio. Ez valami animés cucc. Robot. Robotlánnyal suliba járunk? Oké.
Egyébként ugye a japánok ők nagyon, nagyon szomorúak, hogyha véget ér a középiskola. Nincs értelme utána már az életüknek. Valószínű, igen. Hogy Persona. És igen, ez is Game Pass. Igen, igen, te kitaláltad, Alanir. Japán vagyok. Valószínű. People don't like you very much, Nem. do they? De most Assassin's Creed vagy nem? Eléggé arra hajazott. Nem. Egyáltalán nem. Gombás volt. Gombás volt a medve. Úgy tűnik, hogy ráadásul first person shooter. Vagy hát shooter vagy nem, az már más kérdés. Aha, ilyen belső nézetes téma. Szerintem ez nem az ő wow. Ez lehet. Szerintem jobban nézett ki az első bemutatóban, hogyha tényleg az. Nem az. Vagy hát nem tudom. Forge your weapon. Nem tudom. Francba. Destiny. What are you gonna do with it? És de bazd meg! ...2024. Még mindig érdekel a játék, srácok, de ez jobbnak tűnt. Tehát nekem eddig jobban tetszett a grafikája mindenféleképpen. Hát már még egy Star Wars, baszki. Vagy mi? Lucasfilm. Nem, ez nem az. Tudjuk nagyon jó, hogy mi ez. Szerintem én túl korán próbáltam ki. Ja, nem az. De. Sea of Thieves. Én szerintem ezt túl korán próbáltam egyébként ki, olyan üresnek tűnt akkor még. Wall-to-wall rogues and scoundrels. So tell me, which ship is right for you? A big ship? A luxury ship? A ship with just a splash of je ne sais quoi? The legend of Monkey Island. You nem próbáltam később. But Threepwood's not set foot out of that mansion for almost a year. Hey, what do you think you're doing? I told you no autographs. So I see you have a meet and greet ticket. And I guess it's not every day you get to meet the mighty pirate Guybrush Threepwood, the legend of Monkey Island. Mondom én. The Chuck has turned the memories of this island into a prison for Guybrush. Well, well, what do we have here? You need these. Things may be very different from the Sea of Thieves you know. Ahol a térkép 90% a tenger, az alapból üresnek fog érződni. Mondjuk ebben van valami. World premiere.
Igen. Olyan ismerős, nem tudom mi az a Sobó stúdió. Mi a fasz ez? Helikopteres mentőszolgálat? Én őt nem szoktam, Slack. Úgy jól néz ki. De hát nem ez lesz a kedvenc játékom. Nem hiszem. Vagy te ezt nem kérdezed, ha nem tudod, Nándi? Nem rémlik. A Fleet Tailnek, hogy ezt csinálta volna. Mondjuk ez tuti, ez meg 100%, hogy benne lesz a Game Pass-ben. Úgyhogy abban még senki nem halt bele, hogy kipróbáljuk. Ez az. Emlékeztek, toltunk egyet a korábbi verzióval is. A magyar ballon ez a seggpumpa? Az bizony dűne. De. Csak ott vannak ilyen repcsik. Helikopter? A szúnyog, szitakötő. Ugye úgy is hívják, hogy szitakötő. Mondjuk ez menő. Igen, a Fly Simulatorhoz lesz. Hi, Melina here, speaking to you from our performance capture stage at Szia, Ninja Melina. Theory, where we have just wrapped our shoots for Senua Saga Hellblade 2. When we first showed gameplay for Hellblade 2, it was a look at some of the game's cinematic and immersive action, where Senua faced off against a gigantic troll on the Icelandic coastline. Today, we're taking you deeper into Senua's story, her personal quest, her unique perspective on the world, and the intimate journey that awaits you in Senua's Saga. Gyere! What you'll see today is all captured by the team on Xbox Series X. Helyes! A legjobb konzol. She can feel them slipping through her soul, following the threads of her mind. She's here to find them, the ones who hide. She needs their help with a promise, a question. But it's never so simple, is it? Wisdom has a price. And there's always a part of you that changes. A part of you that darkens. And a part of you that dies. Kurvára remélem, hogy kapunk megjelenési dátumot.
Na, hogy szenvedni fog, hát bolond. I can feel them everywhere. The lost ones, they are watching us. Viking asszony. You should never have come here. They can see us. What is going to happen? It's time to find out. How can we make it happen? It's time to find out. Why are they watching? It's time to find out. What are they waiting for? Senwa, what are you waiting for? I'm here. Watching more than one. Ilyen ki a segjukból. Where are they? Where are you? What do they want? I don't like it. I'm scared. This is too much. Their eyes. Everywhere. Can feel them boring into her. What is she supposed to do? Do something. Ask them. What do you want me to do? Fasz. Our soul fought through hell to find us. You were lost. Not anymore. Are you ready for what you will find here? What we will find. What if it's all Most be fogok fosni, ugye? What is that? There. They are waiting. There. It's them. It's you. What will they do to her? What will we do to us? Jó, a gameplayt mutassanak már, bazd meg, ne hajszét. Cinematikon. Még egy megjelenési dátumot. You're mine. Your voices. De ez mindegyik ugyanaz a nő alán ír. Parts of you that Csak are a tudata hasad több részre. All the grief. all the rage. All the fear. Everything I've seen, everything I've done has led me to this place. We've come so far. Not far enough. Say it. Tell them. I am here. Nekem lehet, hogy lesz amnéziám, de... What if we get lost forever? What will happen to them? What will happen to you? I will not let them down. She is ready. They know. Go. Belebújt! Who are these? Most, hogyha nem mutatnak egy... Na, kurva életben. Those you have saved. 24, azt a megjelenéses kurva 700-át, tehát azért ennél többre számítottam. Ez király lesz az a játék, srácok, de hát ezzel nem vagyunk beljebb. Hogy jövőre majd valamikor megjelenik. December 31. Jó, ez zombis. Ez tuti, hogy zombis cucc. Nem biztos. Igen, ez lehet még, hogy Yakuza. Ja, most már biztos. Ezért 18 pluszos. Mesztelen férfiak. Ki van baszva csávó azért. Biztos voltam benne, hogy ezt a poént betolják. Oh my god! A stranger! なんだよ。どうかしたか? Oh, surf's up, dude. Yeah, dude. Hang loose, bro. 俺がどうかしたのか? Mi történt? Nincs neki? Nincs neki pénisze? Vagy csak tudjátok, ekkorára összement. Betesda!
Köci! Ez Fallout. Appalachia. What a Ott van, ez Fallout. wonderland of promise plucked from post-atomic blight. The fruit of years of prudent progress and determined reclamation, and 15 million dwellers worth of keen imagination. From the heart of West Virginia to the depths of the pit. No matter if you roam alone or spend your time with friends, you'll find a home in Appalachia where the good times never end. There are relics to uncover from a time before the war, along with loads of friendly folks to meet and enemies galore. Our world is always changing. Greater foes are overthrown as we embark on expeditions into thrilling new unknowns. Ja, jó lenne, igen. Appalachian settlements to Ha úgy lett volna. tours. You're never short on things to do or places to explore. Think you've seen Ez it van, all, az eh? emberek csak azért Well, szeretik. how about this? Multiplayer. Pack your bags for an escape of Epicurean bliss. Put your rad shield on and fix your hair up pretty, because we're headed for the boardwalk of Atlantic City. So there you have it. Now you know. There's a million ways to make the wasteland your waste home. And when you hear adventure calling, when you're looking for some kicks, answer the call of Vault. Answer the call of Vault. Answer the call of Vault 76. Play it now with Xbox Game Pass. Faszom. Az elején azért megörültem én elég rendesen. World premiere. Neo 5! Capcom. Na várjuk, akkor ez mi a pénisz? Hát, hogy nem a Street Fighter, az biztos. De elképzelésem sincs. De nagyon színes. Ez nem Capcom a Code Vein. Mi ez? Egyre nagyobb fasságnak tűnik. Cirkusz. Az istennő útja. Jó, srácok, most kezdjük el számolni, hogy hány férfi főszereplő volt eddig, nem nulla. General Motors' historic commitment to performance Jó, ez a is embodied Forza in two of its Motorsport, ugye? iconic brands, Chevrolet and Cadillac. Mondjuk én tolom. Biztos, hogy játszani fogunk vele. The V-Series.R elevates Cadillac's competitive Nem tudjuk spirit még, hogy pontosan to a mikor whole jelenik, meg new lehet, hogy level most itt az with ideje. its thunderous V8 and hybrid Király power. lenne, úgy nyáron megjelenne. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. General Motors is proud to usher in a new era of competition Hogy néz ki? with the innovators behind the new Forza Motorsport. Csá! Forza Motorsport and General Motors are pairing their strengths and technical excellence
and sophisticated modern design to take bold steps into the future and bring that experience to gamers. I'm thrilled to welcome the Cadillac V-Series.R and the Corvette E-Ray to the home of competition. És vágjátok, ez a játékból volt kivágva, nem pedig igazi autók voltak a csávónál. Mocskos durván néz ki. De jó ég. Ezt nyomni fogom, srácok. Tudom, nem sokan vannak oda az autóversenyes streamekért, de ezt muszáj. Nincsen, de hogy van kormányom. Volt régen. Jó szar. A legutóbbi kormányomat azért adtam el, mert igazából jobb volt Xbox kontrollerrel játszani. Jobban reagál azért, ezt kurva jól megcsinálták amúgy, különösen ezekhez a játékokhoz. Ugye a Series X kontroller az nagyon átadja a sebességérzetét, ahogy feszül a ravasz, ahogy a gázt tolod. Ahogy remeg az egész, amikor lemész az útról. Ott van! Október 10! Királyság! Durva lesz az az srácok. Újabb Bethesda. I have seen all that ever was, and all that ever will be. I have seen betrayal. Mi a geci? Endurance. Ambition. And courage. Igen, valószínűleg ez is online cucc, Nándi. Már biztos. Van az Elder Scrolls 6. Az lesz az utolsó? Én még mindig bízom benne, srácok. Elképzelésem sincs, hogy milyen hosszú a rendezvény. Meggondolom, hogy másfél óránál, hogy nem lehet hosszabb, és akkor utána jön a Starfield. Hát engem ezek az online multiplayer játékok nem hoznak házba, bevallom, srácok. De már most volt 2, ami tuti. Már nem mint hogyha eddig nem tudtuk volna, hogy ezek a játékok jönnek. Senua és a Forza. Tolni fogom, mint a lopott bicikli. Jézusom! Tudjátok mi ez? Overwatch. They've taken over most of the city and they're rounding up Omnics. They need our help. People are answering Winston's recall. There's new blood on the team, and we have so much to teach them. If we can stop Null Sector, maybe we can save the city. Coming through! Been a while, Vivian. As if I didn't have enough problems already. So we fly up there, smash through anything Nyomnának hozzá egy single player kampányt. Én simán játszanám. But I'm picking up reports of more attacks in other cities. It's a fight they want.
I say let's give it to him. Nyilván erre nincs semmi esély. Time to create peace with bullets. Greetings. Oh, yeah! Gagyi. Gagyi játékmódok. The world is counting on us. Kiegészítő. Let's go. Shall we do this together? Fight with me! Engaging. Watch this! I saw that. Not bad. World premiere. A zene jó eddig. What is this place? It looks like we're Mekkora feje volt, öregem. What is going on? Who are these people? No idea. Ez nagyon japán. Úristen a macska! Te jó ég! Can you get us out of here? So you're telling me you're thieves who steal hearts, and you just happen to stumble into Miféle this játék world? ez? Én még nem jöttem rá. Will always help the Phantom Thieves, just as the Phantom Thieves have helped the Rebel Corps. És stratégiai? Never forget that we're a united force who can rely on each other. You should be grateful to have been made my subjects, but you're just mannerless little brats. Azt a rózsaszín kurva 700-et. Unfortunately, returning will be no easy feat. Somewhere deep inside, I know you realize things can't go on like this. So, will you take a stand beside us? Yeah! Let's show them what we got! Amúgy szerintem jó pofa. November 17. Game Pass. Akkor abból baj nem lehet, ha kipróbáljuk, amúgy. Na megint Bethesda. Melyik online játékhoz új tartalom? Jó, ezt tudjuk, hogy micsoda. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. The wonder is not that the field of stars is so vast. That's rossz hat. Kurva nagy stúdió lehet a Bethesda, nem? Attól függetlenül, hogy megvette a Microsoft. We're all here because we're committed to the biggest question of all. What's out there? Úgyhogy attól függetlenül, hogy már most 3 játékot csinálnak, még simán benne van a 4. We do not fully understand all that is at work here. No finer group in the stars to be unraveling this mystery. I'll follow you from here on out, Captain. Grab jump is ready. I love this part. These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us. Azért ez nem megy a Bethesdának amúgy az arckifejezések. Human settlements throughout the galaxy could be at risk. Kurva jól néz ki a játék amúgy. We are not stopping. Whatever lies at the end of this road.
will change humanity forever. Nem lehet, hogy ők nem is használnak színészeket? A motion capture mint olyan nincs. This is where we belong. Jaj, durva. A 4 emberhez képest az 500. Szeptember 6? A kurva anyját, de mennyi minden lesz már szeptemberben, befingok. Félre kell tenni pénzt. Mondjuk, ha ezt is lehet. Game Pass-en. Hát mert pedig lehet! De akkor nem kell. World premiere. Szerintem a Norbi volt. Kapott. Szeptemberben azok 8 játék jön jelenleg, amit ki akarok próbálni. Ez mi ez az állatot? Ez a GTA 6? Oké, Rolcsi. Kicsit megváltozott a stílusa. Mondtam én is az elején, Norbi, hogy én nem bírom ezt a cukiskodó rajzos grafikát. Mint a izének is ilyen van, ugye a Sea of Thieves-nek. De azok között még ezt tetszik eddig a legjobban. Már volt vagy 4 ilyen játék, amit bemutattak most. Jobban néz ki, mint az új Zelda. Nagyon furi a Zelda szerintem. Mint hogyha nem lennének kontúrjai. World premiere. Igen. Ez a vizecske már a játék része? Mert akkor elég durván néz ki. Ez a gyolajfúró torony. Húha! Nem ennyit mutattak ebből, ugye? A picsába! Ez kurvára érdekel. Mi a pénisz ez? Bandi, nagyon szép napot. Ez horror lesz szerintetek? De buzi jól nézett ki. Ez nem. Ez annyira nem.
De még hogyha ilyen rajzolva van, akkor is egy ronda nő a főszereplő. Most nem tudok leakadni erről a témáról. Hi. Szevasz! I'm very excited Hello! to be returning as Johnny Silverhand in the upcoming Én mondtam, expansion hogy ez from lesz. Cyberpunk 2077, Phantom Liberty. This new adventure reunites Johnny and V on a dangerous spy mission and introduces Idris Elba as secret agent Solomon Reed. Megtartottam a karakteremet, It's really srácok. amazing to share the screen with you, Idris. Mehetünk azzal It's cool to be rögtön. a part of this game with you, man. A DLC-ben. As a player, you'll get to visit dátum. Dogtown, an unexplored part of Night City, and rescue the President of the new United States of America. Expect a massive expansion, twists, secrets, and plenty of stuff to do. I know the team at CD Projekt Red just keeps raising the bar when it comes to telling cinematic stories in video games. And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S. But enough talking. I'm guessing you want to see for yourself, and so it is my honor and pleasure to give you and introduce the official trailer for Phantom Liberty. Check it out. Szívott valamit, bazzeg. There's gotta be a way out of this. Johnny. Egyébként nem tudtam, hogy ebben is lesz Johnny Silverhand. There's nothing can stop that. Idris Elba is lesz, úgyhogy ebben akkor két színész óriás. My name is Songbird. I'm an NUS intelligence analyst. I know about the bomb ticking in your head. And I can save your life. What's the catch? I need you to get to Dogtown. Jó, de ezt te választhatod, Nándi, ebben a játékban, hogy nő vagy férfi vagy. President managed to crash her Space Force One into our humble district. Man's got 1,001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents. Time to wake them up. So NUSA's tossing us back into the fray, huh? Stay sharp. We're in the wolf's den now. Ezért még kíváncsi leszek, benne lesz a csajom. Get Myers out of there. Time to evac. Her safety is the top priority. Shit! They catch us out here, we're dead. Wait, hear that? God almighty! It's moving! Run! This way! Quick! A lengyelek nem ültek fel erre a vonatra, srácok. It's a charade, V. Wherever she goes, people get hurt. Bodies drop. Just want what Songbird promised me. The cure. The situation's changed. You need to know if you're with me. Illusion of freedom draws in the desperate. Pick your truth, V. Come on. Kurva menő ez a játék, bazd meg. Gotta put it to someone's head. Pull the trigger. If I don't do anything and do it soon, I'll die. Ott van, bazd meg a kurva anyádat már, elnézést! Hát ez is szeptember, te fasz! Mi a lófasz fogok én csinálni szeptemberben? Hát dolgoznom is kell! Na, náhogy kell. Tehát nyilván nem egy teljes áru. Nem emlékszem, mennyi volt a Blood and Wine a Witcherhöz, kb. Olyan áru lesz szerintem. Az, építsetek várost.
Én nem ítélem el, hogyha valaki szereti az ilyen játékokat, de én totál leszarom. De az nem az Inotta Fesztivál volt? Kohó. Október. Ez is valami, legalább ez nem szeptemberi. Én imádom, csak nincs hozzá türelmem. Tehát nem imádod. Imádnád, ha lenne. World premiere. Amúgy már most durvább szerintem, mint az eddigi fesztiválok, már mint ilyen gaming bemutatók. Na volt 4 tuti befutó. Densos fura, nagyon szép volt. Én első nap játszottam már a Cyberpunkkal, és leszartam, hogy vannak benne bugok. Nem volt vészes egyáltalán Series X-en. Hát ez ilyen Final Fantasy típusú. Szarabb grafikával. World premiere. És ugye Densus ezt már ki se adják a Cyberpunkot most talán a korábbi konzolokra. A DLC-t. Humanity's cities have fallen. Our people's only means of survival. Még egy anime, bazd meg! Sanctuary here. Jó, ez önmagában engem nem zavar, úgyhogy én szeretem az animéket. Csak ezektől a Chili-Villiktől már egy kicsit heróton van. To find the origins of this evil. And bring hope back to our people. Tessék, ott az anime! Ez ilyen klasszikus típusú verekedős játék, ez lehet? Mint az árkádokban toltál? Together you can save humanity. Az biztos, az emberiséget meg kell menteni. Towerborn. Azt is ki lehet próbálni. Durva. A Cyberpunk volt az egyetlen, nem? Amelyik nem Game Pass-es eddig. World premiere. Az a horror is lehet, hogy nem volt az.
Biztos van, alpaca. Volt valamilyen űrlényes játék. This city is a miracle of progress. A finely tuned, delicately balanced machine. De Bioshockra eléggé hajaz, nem? But it only takes one rebellious little gear to ruin. És a főszereplő egy fekacsaj! Jó, de legalább nem volt csúnya. If you resist my rule. Befejeztem. Jó, nem tudom úgyse. Ez az! Ez lehet, hogy Bioshock. If you alter our past. If you threaten what I have built. Az Infinite-re emlékeztet ugye sokkal inkább. There is nowhere in space or time where I will not destroy you. Infinite? Bioshock Infinite? Nem tudom mi volt az meg. Nem tudok ma gondolkodni, srácok. Kicsit másnapos vagyok. Durvák a fegyverek. Na változtasd meg a múltat, nem az emberiséget kell megmenteni. De, csak a múltban. Oh no. What did I do? Any last words before my friend puts one in your scalp? Semmi köze a Bioshockhoz. Érdekes. És ez is első nap. Thank you all for joining us. Hát, szevasz, haver! Today is a special day for me and the team. Én nem tudom, én bírom a I'm excited to see 11 games showcased from our first-party studios. We opened with Fable from Playground Games, which will bring the franchise into the modern era while staying true to its British style and humor. Compulsion and In Exile shared their first original experiences since joining Xbox with South of Midnight and Clockwork Revolution. And we are thrilled at how Avowed is shaping up for release next year from the RPG masters at Obsidian. In addition to Avowed, our studios will deliver Hellblade 2, an all-new Microsoft Flight Simulator, az Avowedra nem mondtak időpontot, ugye? in 2024. Az is szeptemberben jön, megölöm Later magam. this month, players can look forward to Elder Scrolls Online Necrom and Sea of Thieves Monkey Island. As we look to holiday, we will launch Starfield and Forza Motorsport, both built for Xbox Series X, S, and PC. We are also honored to share 14 games today from our creative partners, like Star Wars Outlaws from Ubisoft Massive, in collaboration with Lucasfilm Games. 33 Immortals from Thunder Lotus, Kunitsu Gami, Path of the Goddess from Capcom, and more Persona games coming to Game Pass thanks to our continued partnership with Sega Atlas. I'd also like to congratulate the Studio Zero team on Metaphor Refantazio. It's great to be able to premiere what is next from the creators of Persona here in our showcase. We are focused on putting our players and game creators first in everything we do. No matter if you choose to play on Xbox, PC, or over the cloud, all gamers are welcome here at Xbox. When it comes to our consoles, we have heard your feedback on two fronts. First, we have significantly increased our supply of Xbox Series X, making it easier for fans to find globally. Second, we know you've wanted more storage with Xbox Series S, and I'm excited to share we have some news there as well. Mi? Nem mondd, hogy egy új konzol. De.
Nagyobb tárhelye van. 1 terabyte. Mi mekkora volt az 1 terabájtos a izém is, a Series X-em. And now for the one more thing you've all been waiting for. Prepare for the most comprehensive deep dive we've ever done for the biggest game we've ever built. So sit tight and enjoy Starfield Direct. Már most a Starfieldre váltunk? Ezt hittem még lesznek. Igen. Jó, srácok, 6 darab játék alsó hangon van, amit én mindenképpen ki akarok próbálni. Úgyhogy ez több, mint bármelyik, amit eddig láttunk. Summer Game Festival, meg mi volt a másik? PlayStation. Hey everyone, thank you so much for joining us today and welcome to Bethesda Game Studios. You know, we've been so lucky over the decades to make the kind of games that we love here. And that's thanks to all of you, from the Elder Scrolls to Fallout. We love creating these worlds and playing in them just as much as you do. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space, where you weren't really limited in where you could go or what you could do. And that is Starfield. Obviously, we've come a long way since then with the games we've built, our technology, and all of us here in the studio. We've done so much together, but, well, we've never tried to make a game like this. Today, you'll get to hear from many on the team and see so much of what we think makes our game special. So, let's jump in and take a look. Starfield is our first new universe in over 25 years, but it's still a Bethesda RPG through and through, where you step into a new world and you get that feeling of unlimited possibilities. But this time, it's not just one world. It's over 1,000 worlds. Because the choice of where to go, it's not ours, it's yours. And it wasn't until now that we had the technology to create it. From the rocks at your feet, to the mountains in the distance, to the people and creatures that live in these worlds. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. We realistically simulate the galaxy around you. Our next-generation lighting model uses real-time global illumination to light the world based on the type of star and the makeup of the planet's atmosphere. We also have an all-new animation system. And of course, you can play it in third person, and you can play it in first person. Hi. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. That usually involves exploring an area you've landed in. You can collect resources. De ez olyan lesz, mint a No Man's Sky. Do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Éles váltás, mert itt meg FPS-nek néz ki, ugye? Kicsit ilyen Halo érzete van, nem?
We do love stuff and all of the items allowing you to pick everything up, and you can view all that in your data menu. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a ton of detail in every object, from all of your weapons, to spacesuits, to food. We just obsess over the details, and food. We obsess over food. When you're done exploring, you can walk back or fast travel to your ship. We have companions and crew you can take with you. I left Vasco here back at my ship. Welcome back, Captain Howard. And he can even say your name. Let's head out. Our mission was to convey the wonder and majesty of space exploration, to evoke the romance of the golden age of early spaceflight. And we've been referring to this approach as NASA Punk. This means a design language where the tech is advanced, yet still looks grounded and relatable. For us, it's that contrast. That's where the visual interest is. Obviously the NASA, which is the rigid, hard function over style, and then Punk, which is all about style. Úgy durva látni, hogy készülnek ezek a játékok. You can see that visual style coming through in your ship. Your ship is your home for you and your crew. And like many of the spaces in our game, it has a slightly retro and analog touch. A bit of lo-fi rather than sci-fi, where everything is well used, worn, and lived in. Alrighty. What's the plan, Captain? This is your star map. It starts with the planet you're currently on. Sorolnak a csajok a hajóról. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast travel to known locations. Backing out further, you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or life on them, versus the many planets that are barren but resource heavy. Zoom out even further to see all the systems in this part of the galaxy. Here you can plot a course to ones that are light years away. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. But for now, we'll plot a course to the Alpha Centauri system where we can find the city of New Atlantis. Kicsit ijesztő is, nem? Hogy hogyan lehet egy ekkora űrjátékot játszani. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Scan complete. You are cleared for landing at New Atlantis. Nandi? Már biztos, hogy nem. Vége van az Xbox showcase-nek. Ez már csak a Starfield, amit most látunk. As soon as you land in a city like New Atlantis, your eyes are guided upwards to just these boundless, vast buildings. It's the biggest city we've ever made. Not just in size, Nem csak a City volt the biggest. Custom art, crowds, and quests. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. We try and tell as many small stories as possible. This is a Colony War memorial. It's a few moments of gameplay that make the space feel like it's full of real characters that are going about their day-to-day lives. It's paralyzing if you really stop and think about it. Buddy, it's coffee. It's also where your adventure with Constellation begins. Istenem, a pokolra kerülök. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. By the time you meet them, Constellation is sort of seen as this mythical group. Most people don't even know they exist anymore. They're the last true explorers in the galaxy, and they're trying to find the answers to some of humanity's biggest questions. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. The artifact. If you could place it on the table here. Oh my god. Look at how it's coming together. That means there's a set built by an intelligence outside the settled systems. It's definitely an eclectic cast of characters. You've got Sarah Morgan, the ex-soldier and adventurer, now Constellation's Benne van a pakliban, Mateo, Norbi. the theologian who believes that there's definitely something else out there. Annyira nyomatják. Noel,
the gifted scientist Nagyon and hype Sarah körülötte, Morgan's hogy protege, and Walter, a very successful businessman in the settled systems hogy szopó and lesz. Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, Sam Coe, the former space cowboy, and Barrett. You know what I hate about these pirates? Completely resistant to my otherwise irresistible charm. The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The Settled Systems is home to all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover. The United Colonies is where you'll find New Atlantis, the first major human settlement in space. The people who live here value law, discipline, and the legacy of humanity. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, even get your UC citizenship? New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Sidonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Beyond the United Colonies' reach, you might find yourself in a much more wild and independent coalition of star systems. This is Freestar Collective Space. The capital of the Freestar Collective is Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. A ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the people. Neon started out as a fishing platform, but is now known throughout the settled systems as a pleasure city, where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Kicsit cyberpunkos amúgy. Bazd meg, ez mi volt? Of today for our future tomorrow. Everyone has been chewed up and ground up by Neon. Try not to get yourself killed, all right? Outside the bounds of civilized space, there are still plenty of unclaimed systems to explore, but these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. The great serpent hungers. All heathens shall be made dust in time. A new face. This is the face of a brave runner here to challenge the Red Mile. They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has. In Starfield, we're pushing our cities and settlements further than we ever have before. It's all there, waiting for you. A slice of humanity's future. So, ready to get out there? Throughout the galaxy, there are so many things to see and stories to experience. Úgy, ez egy az egyben úgy nézett ki, mint hogyha a hero lenne. I'm the type of person who spends hours in character creation, and I think people are going to be really excited when they see all of the improvements we've made. One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities. And by mixing and matching all that data, we were able to create highly detailed and diverse characters. We use that exact system to create all of the characters and NPCs you're going to see in the game. So any character you see almost always is a character you could make yourself. Step out of it. Hey, come on, come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? You start your character creation journey as though you're cycling through employee records. You'll pick from a lineup of 40 presets, and that'll be your starting point. Your journey from there can be as detailed or as quick as you want it to be. This new system has more to offer than ever before. Lehet, hogy ez a csávó is egy NPC, mert olyan
olyan semmiben néző tekintete volt. System we ever had. We let the player get as close as possible to make whatever they want. With the various facial morphs you can blend together, the dermesthetic and makeup, blemishes, scars, piercings, teeth settings. It's a lot, but I think it's the most fun to use. Character creation is more than just how you look. This is also where you start to decide who you want to be. That's where backgrounds come in. Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. Starfield. From chef to Dusty. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beast hunter to help track down a monster. Fine. I probably should stick to professionals anyway, given what happened the last time. We're also giving you the option to customize your build even further by letting you pick up to 3 traits. Traits are completely optional, and they come with their own advantages and disadvantages. You could choose to meet your biggest fan. By Vectera! Is it really you? He'll join your crew, and he'll give you gifts, if you're willing to put up with his constant commentary. I can't believe I get to stand near you, breathing the same air. I've got to have every molecule. My favorite trait is kid stuff. You have to pay some credits to support your parents, but they're very sweet, and it's really fun to go visit them. Honey, we got ourselves a visitor. Oh my god! I came across some hostile zealots in space, but because I had chosen a trait that made me the same religion as them, I was able to get by without any issues. There's another great one that gives you a damage buff when your health is low, but mercenaries will randomly show up and try to kill you. No matter what you choose, there will be plenty of ways for you to tell your story. And if you want to remove a trait, there are ways to do that too. What a view! It's a feast for the eyes. Off we go to another adventure. We'll let you discover that on your own. Mint hogy 2 különböző játék lenne. Van, amikor geci jól néz ki, van, amikor meg nem. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous games and put them together to create an all-new skill system. Each time you level up, you get a skill point, which can be used to unlock or rank up skills. Van azért content. Ranks are unlocked by completing challenges associated with that skill. Challenges become increasingly difficult as you work your way to higher ranks. With our 5 different skill trees and 4 ranks per skill, there's a lot to choose from. I like the xenosociology skill because it lets you mind control aliens. Boost pack out of the gate, I'm boost packing everywhere. Házi állatot csinálnék belőle. I like maxing out my physical tree so I can get neuro strikes and just punch my way through combat. That one's a lot of fun. Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth igazad van amúgy, so, Norbi. I'm out there pickpocketing everyone. My favorite part about being stealthy is slowly creeping through vents like you're in a movie and then jumping out and springing on people. Whenever possible, I like to talk my way through situations. This area's off limits. Fine, I'll issue you an access card. I'm more of a run and gun player. I like doing the death from above thing where I boost pack over guys and I throw landmines at them. Honnan jött ez? Visszadobta neki a gránátot? I like blowing stuff up. Na, sok a közös bennünk ebben a csávóval, meg benned. Én is szeretem felrobbantani a dolgokat. Exploration is a key aspect of all our games. In Starfield, there are full star systems with new life, resources, and adventures.
Our team worked hard to strike a balance between Na, ezt az fun embert azt tök and jól realism. animálták, tök We hihető. studied data from NASA and a multitude of other sources to help us make the world feel believable. From the way we approached planetary atmospheres to the way we placed biomes based on the planet's distance from the sun. Once we had created a grounded world, we could start looking at all the things that make that world fun. When you leave a planet and head into space, you'll be navigating asteroid fields, having chance meetings with interesting strangers, dogfighting in space, and exploring derelict ships. It's all out there. Ultimately, it's about rewarding your curiosity, because whether it's on the surface of a planet, the alleys of a city, or the vastness of space, you never know what you'll find. Tényleg nem tudom elképzelni, hogy milyen lesz az a játék. Space exploration is Nagyon possible nagyot thanks to your markoltak. ship. Your ship is almost like having another character or home you can make all your own. I think you'll be blown away by the amount of stuff you can do. You can buy a ship. I'm sure you can find something you like. Customize and upgrade that ship. And hire a crew to keep it up and running. And it all starts in spaceports. Every spaceport has a ship technician where you can purchase, sell, and modify ships. Anything I can help you with? Maybe you start off with a speedy fighter that's perfect for bounty hunting. Then you might round out your ship roster with a hulking space freighter to run cargo missions, or even do a little smuggling. Az egyik For részének now, csak though, Bandi. we're going to take our starting ship, the Frontier, and make some changes. You can customize and upgrade everything you see here, and you have two ways to do that. You can quickly upgrade individual systems like your weapons or shields, or you can deep dive and enter the shipbuilder mode. Here you can change anything, from the systems to the look and layout. Adding a new habitat module can give you more room for crew. Adding cowling can change your ship's overall silhouette. An improved grav drive allows for longer distance space jumps. You can even fully customize your paint job to get the exact look you want. The parts you choose to build with don't just affect your ship's stats. They'll also affect what you can do inside your ship. You can have modules for crafting, or for storing and displaying your weapons. Starfield's in-game ship manufacturers bring their own look and feel to every piece of your ship. From living quarters to cargo holds, mess halls, and control rooms. Másért nem kiderül, hogy milyen játék ez, basszak. Our modified Frontier is a Nagyjából practical ahogy ship, but with játszod, a little valószínűleg. creativity, your ship can look like almost anything you want. It's a bit odd, but one of my favorite ways of customizing ships is I make them look like animals. Ez tényleg furcsa. The HMS Platypus, as I called it. Rakjunk össze olyan űrhajókat, amik úgy néznek ki, mint az állatok. And we've done spiders, we've done mechs. So it's really whatever your imagination is. And while you can build your home among the stars the way you want to, you're probably not the only person who will call your ship home. Ready to lift off when you are, Captain. Engines ready. Ja, jöhetett volna The Stalker. Frontier is fueled and ready, Captain. Some of the members of Constellation can join you on your journey. These companions can serve on your crew, and they'll always be there when you travel. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Each companion comes with their own valuable skills for your ships and outposts, as well as unique quest lines. Eventually, some friendships might blossom into romance. I don't know that I've ever really loved anyone except you. And if you're looking for a little extra help on your ship, you can always hire Romantika additional is crew kell at vele, bazd meg. spaceports. Got De any tényleg room on minden your van. ship for someone like me?
You'll also meet potential crew members out in the world. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Assign crew to your ship or outposts, and their unique skills will affect how they run. And just like companions, most crew members can lend a hand in the field. Take Bosco, for instance. He's designed around the core basics of a NASA machine. Please avoid getting shot. You might die. I still wanted to give it almost a humanoid personality, so I elongated the limbs. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. It is a shame exploration requires so much bloodshed. Using the shipbuilding tools and crew selection features in Starfield, you'll be able to build and captain the ship of your dreams. And now, let's take to the sky. A végére. Ja, és amúgy csináljuk még azért. Elder Scrolls-hatot. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship and telling you that you can do pretty much anything. And that is really cool for us as developers. Spaceflight should be exciting and dangerous, and you should feel like you're in complete control every step of the way. We've extended that sense of control to ship combat. It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. It's a complex dance between your piloting skills and our power allocation system. Boosting power to your engines will make your ship faster. Powering up the ground drives will shorten the amount of time it takes before you can make a jump. And moving your power to your weapons and shields means you're ready for a fight. Szereld meg! Nem jó! You should always be on your toes because you're not alone out there. Egyébként azon gondolkoztatok már, nagyon fontos téma, hogy Chewbacca az miért Chewie, és miért nem Chewie. Unlocking the targeting control system skill will allow you to zero in on specific subsystems of the ship you target. Gondolom, kontrollerrel könnyű lesz itt célozni. After destroying an enemy ship, you can loot the remains from your cockpit. You can always turn any ship that engages you into scrap. But you can also take a more personal approach by docking with the enemy vessel and boarding their ship. Miféle fegyver ez? Tiszta menő volt. Once you've taken control of an enemy ship, it's yours. Add it to your fleet and retrieve it at any spaceport. But space is way more than fighting for your life. Just like when you're planetside, there are plenty of sights to see and stops to make on the way to your next adventure. Like these massive star yards. Walk the halls, talk to the crew, maybe get talked into buying a whole new ship. A civilian in my star yard. Let's see about getting you a proper ship, one worthy of you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship like the UC Vigilance. Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. There are plenty of personal encounters to be had as well. You can hail any ship you come across to trade, swap info, or maybe even commit an act of piracy. Let's do this. When I'm playing, I generally go crazy. Ha valami biztos, Bandi, I definitely go like the more akkor a content az ebben több száz óra lesz. Take over ships, I'm gonna board ships, I'm like, tehát nem hiszem, hogy be tudják mutatni a játékot 10 percben. And put them, you know, in my cargo hold that I have specifically for sandwiches. I don't want to play the hero, but I want to go out and just start taking things from people as quickly as possible.
Some strangers might be looking for a little human connection in the Mi darkness volt of ez a space. szendvicsek? Hello, stranger. I just finished cooking up some food. If you want to come on over, just pop on by. Some of the best moments are the ones you discover on your own. The thing I love most about Starfield is that it is a Bethesda game through and through. It's really about going to strange new places, meeting interesting people, and getting sidetracked on zany adventures. Then, realizing 2 hours later that you're involved in a completely new story. You're human. We thought we were the only ones to leave Earth. That DNA is so present here. It's in our random encounters, it's in our handcrafted quests, and it feels so cool to play it and just make your own path in this universe. There are over 1,000 planets out there, just waiting for you to visit. We want you to feel like explorers, breaking ground on new planets, exploring every inch of a mostly untouched galaxy. We want you to feel hopeful. We want you to feel this sense of awe and wonder, and sometimes a little fear. We're giving you a massive playground and a ton of toys, and just setting you free. Hey everybody, we've shown you so much stuff, but we thought we'd just take a little break and show you something a little bit different. You know, we put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions. And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your HUD, where it's the compass and then environmental information. It connects to your phone to give you notifications and other information, and we've also designed this really cool case that it comes with, Istvan. Yeah, we really took as much care and designed this case as we did the watch. Our attention to detail in the game totally translates to this. Inspired by the cases that the astronauts used during the Apollo era to bring back samples from the moon. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, made of strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist in the world, in the Starfield universe. Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there, and it even tells the time. We actually have something else. Nagyon szépen köszi, Rolcsi, az 55 bitet. We get to work with the amazing people on the Xbox hardware team, and together we have created this custom limited edition Starfield controller. It's awesome. It is now, you know, our favorite controller. We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship. And not only that, we've created the first ever custom headset with Xbox. And this is a perfect pairing with that controller. Control, this is Constellation Starship Frontier. All ready to start on your signal. Szerintem amúgy eleve kurva jól néznek ki az Xbox kontrollerek. Steady till ready. Coordinates input. Plotting jump course. Guidance has converged. Getting auxiliary reactor power. System checks are green across the board. Prepare for departure. Grab jump commencing. Menő a füles is nagyon. Kár, hogy gyűlölöm a füleseket magamon hordani. In every one of our games, we always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds. But Starfield isn't just a Bethesda Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a galactic level. The freedom to experience both the exciting planets and the quiet ones. Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. I think what's cool about this whole system that we generate the planet itself as a procedural content, but the handcrafted content itself comes as the player explore. Our system builds a planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain
After that, we have the system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter, ore and plants to pick up. It allows us to add that touch of environmental storytelling that Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were Nekem to nagyon visit the sokadik same ez, planet srácok, that tehát you amit ma have, láttunk you would have a different story játékbemutatókat. to tell. 7. helyen van a Starfield. Ettől még ki kell próbálni. Ez a része, ez mindenképpen tetszik egyébként. A lövöldözős. It's completely up to you how you want to interact with Nagyon each jó kopák a planet. fegyverek. Whether you want to explore and see what you can find, harvest resources and be on your way, Ez a rész, ez full No Man's Sky. or simply take in the views. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. If you have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants, you can build an outpost and produce resources from those plants and animals. You can get experience and rewards for fully surveying planets and fully surveying a whole system. When we were concepting these creatures, we really wanted to think of them as natural to the environment. We didn't want alien monsters, we wanted native wildlife. Something you've never seen before. When it comes to our exteriors, when the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere. Our biggest goal for lighting with Starfield was to make the game feel more filmic, to use lighting and color to really make it feel more cinematic. Windows 3.1 Passions Remaster. After some exploring, you can find a spot to set up a base camp. Egy jó aknakereső. Outposts can be built almost anywhere on any planet. And the habitat modules come in all shapes and sizes, filling all different purposes. You can even live in them. Assign crew and companions to work at your outposts for added bonuses and set up extractors to harvest resources while you're away. Something cool we have this time is we have a new fly cam where you can toggle between on-foot building, or you can now use a top-down isometric camera, which helps plan out larger parts of the outpost and placing those larger halves. So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost is. And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things much easier. Add crafting and research stations in your outposts to utilize any resources you find or already have. Ettől annyira nem Mod vagyok your befogva, weapons to srácok. adapt them to your playstyle. Different weapon sights and scopes. Larger Az meg para, hogyha tényleg erre tesznek föl mindent, ahogy most itt olvasgattam a chatba, hogy mondjátok. Hogy most a Microsoft ezzel az egy játékkal akarja megmutatni, hogy ne. You can also choose to go hands-on with melee weapons. I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player.
With Starfield, we've completely overhauled our combat. It's more dynamic, the animations are more fluid. It just feels great. We probably have more mods and more weapons in this game than I want to say any other game we've biztos, done hogy rengeteg olyan játékos van, aki ezt nagyon vágja már most, tehát hogy... Upgraded gear is just one of the many factors to pay nekem attention to annyira when nem a engaging stílusom. in combat. You may Nem need to vagyok oda switch az things up űrér, na based on bazd your meg. environment. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge in combat. Sometimes you'll even feel like you're flying. És mindig inkább fantasy, mint sci-fi. Pose a different challenge. Firing a ballistic weapon in 0G will actually push you backwards. Energy weapons, on the other hand, offer a more stable shooting experience. We also have mag weapons. These are high-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage. Ja, a fegyverek elég faszák. Whether you want to get up close and personal with your own two fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns, or maybe you prefer something bigger. Starfield's got you covered. Elképzelhető, hogy te egy kicsit Fallout fan vagy? Ez jellemző lenne az emberre. Hogy ezek tudod, elmegy teljesen random bolygókra, azt megöli, ami ott van. Aztán a nagy imádkozós, a virágfejű imádkozós el kell találni. Thanks again for being with us today. We are just so grateful Van-e that you've rajta taken lyuk, the azt se time tudni. and spent it here. I know there was probably a lot to take in. There's a lot to the game, even more than we could show here. You know, as we play it, we're always sharing these unique and special moments that only a game like this can bring. When I think about what makes it special, it really is the people here. This game is a reflection of the incredible and passionate team that made it. All of them putting something special of themselves into it. So let's hear some of their favorite moments. I love the way that our final combination of all the new tech has come together to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to Ott mind van is a szerelmed a vast. Lamir. I like to use our photo mode to take rock star photos. I just love that constant feel of discovery and wow, I can't believe that there's more here. I'm most excited about our outpost building systems. My favorite part is every time you step out on a planet, it's a unique experience. You spend all this time building your ship, and you see it on the landing pad. These things are gigantic. It's the kind of thing that you just can't get anywhere else. There's something about seeing a tower over in the distance and going, I know the gravity's low here. I think I can make that jump. My favorite part is biomes, spaceships, audio design, planets. The day-night cycle, those details matter to me. Diplomacy, exploration, freedom, the ending. Vasco, obviously. I love the robot so much. The incredible amount of worlds we created. Sniper rifles, come on. Lever action, rocket launcher. Brain sprout. I love, but some people might find creepy. I don't know. I know it's right, Ben. The thing that I enjoy most about the game
is the freedom to be who you want to be, do what you want to do. Sims. Ez úgy nézett ki, It's ez what a you jelenetben, come az, to mint a expect Simsben from a lennénk Bethesda szerintem. title, but on a much bigger scale. On behalf of all of us, we can't wait for you to play Starfield and make your own special moments. Na meg tudjuk, hogy mikor? Igen. Szeptember? Milyen meglepő, bazd meg. Ez is szeptember, öregem. Ez hihetetlen. Jó iskola kezdés lesz ez. Szeptemberben, srácok. És csak úgy zárójelben megjegyezném, hogy mielőtt elkezdődne szeptember, egyetlen egy nappal, azelőtt jelenik meg a Baldur's Gate 3. Nem tudom, mit fogok csinálni szeptemberben, srácok. Na akkor nézzük, srácok, nekem 1, 2, 3, 4, 5, 1 pillanatra mutatták a izét is, srácok. Azt a horrort, az 6. About 7. Still Wakes Deep, az volt a horror, ugye? Soha nem reklámozom Rolcsi a munkahelyemen. De sokak számára kiderül, igen. Hát srácok, ez volt a mai esemény. Szerintem határozottan az eddigi legjobb, amit láttunk idén a gaming eseményekből. Mint ahogy arra én számítottam is. Sajnálom, hogy nem láttunk Elder Scrolls 6-ot, de hát ugye a Starfield miatt most valószínűleg leginkább azzal foglalkoznak, amellett, hogy ugye ment a... mi az? Elder Scrolls Online, meg ami volt? Fallout 76. Melyek a saját odomba a Twitch-re, mert nézzük majd a PC Gaming Show. De itt most végeztem. Az viszont látásra, mindenkinek kellemes további estét. Ez nem tudom, ki volt a srác. Szerintem elindult valami új dolog, srácok. A lényeg. Akkor szedjük össze, hogy mivel kell játszanunk hamarosan. Srácok, biztos, hogy a Senua, Hellblade, Senua nem tudom micsodája, az megy, tehát Hellblade 2, az 100%. Biztos, hogy játszani akarok rögtön a megjelenéskor a Forza Motorsport 8-al, azt hiszem ez a 8. rész lesz. Az már biztos, hogy szeptemberben van. Aztán most láttunk egy nagyon rövid kis ízelítőt egy tengeren, egy fúrótoronyban játszódó horrorjátékról.
az kurvára tetszett, valószínűleg elég fasza lesz, úgyhogy 3. Biztos, hogy ki fogom próbálni az Avowed nevű játékot, bár az egy picit nekem csalódás volt, hogy az első trailer alapján nekem sokkal jobban tetszett a grafikája. Ettől még fasza lehet ez a játék nagyon. Aztán mi volt még? Starfield, oké, az nekem annyira nem, de biztos, hogy ki kell próbálni. Cyberpunk DLC. Mi volt a 7? Hát tudja a tököm. 6-ot sikerült összeszámolnom, pedig volt egy 7. is. Úgyhogy, hát lesznek játékok, srácok. Fogalmam sincs, hogy fogom kivitelezni ezt a szeptembert. Valószínűleg szelektálni kell közöttük. Ugyanis még csak akkor kezdek el játszani basszus igazán a Baldur's Gate 3-mal is, és arra rájön vagy 8 játék szeptemberben, úgyhogy ez durva. Ja. Kemény a cucc. Hát srácok, megnéztük. Nagyon szépen köszi, hogy itt voltatok. Remélem, hogy nektek is van olyan játék, ami nagyon város erről az eseményről. Kedden találkozunk egy kis Diablóval. Csütörtökön folytatjuk a Falloutot. És nem tudom, hogy a hétvégén még csinálunk-e valamit, de vasárnap akkor megszavaztátok, hogy ezentúl, srácok, azt a Starfield órát várom. És akkor vasárnap, ahogy megszavaztátok, mostantól vasárnaponként elkezdjük a Divinity Original Sin 2-t magyarul, úgyhogy az se lesz laza. Ez egy geci nagy játék lehet valószínűleg, srácok. Én még semmit nem tudok belőle, hiszen talán az első néhány óráját játszottam végig egyedül. Jó nehéz. Tehát az nem egy Baldur's Gate nehézségű játék, hanem az így durván nehéz a Divinity, de megnézzük, hogy hogyan fog menni. Nagyon szépen köszi, hogy itt voltatok, srácok, úgyhogy jövő héten is 3 különböző játékkal jövök. További szép hétvégét, ami még marad belőle, és jó estét kívánok. Aludjatok jól, álmodjatok szépeket. Szevasztok, srácok!